Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. August thla nili 2000 kum 25 cacawn nikhat ni ca i kan rel hngami Baibal Number a ngan 11 a hme pali in 15 tiang. Cun annih lak i phundang mi he aa cawhmehmi hna cu sa an haw ciammam i Israel mi hna zong cu an ṭap ṭhan i, Sa ei awk hei ngei u si law mu! Man lo i Izipt ram i nga sa kan ei le zil le phazeti le purun le piat le vankhawng kha kan hei ngai hna dah. Sihmanhsehlaw atu cu kan thazaang a car dih i hi manna hi dah ti lo cu zeihmanh zoh awk a um lo, tiah an ti. Manna cu koriander mu bantuk a si i a mu cu rili lungvar bantuk a si. Mi nih an char hna i rialnak lung in an rial hna, asiloah sum ah an phomh hna i um in an chuan hna i chang ah an ser hna. Ei ah hin chiti he rawhmi chang bantuk a si. Zan i riahhmun i dap a tlak ah hin manna cu a tla ve. Moses nih mi hna cu an innchungkhar cio i an ṭah i an pale hna an thlam innka i an ṭah kha a theih i Bawipa thinhunnak cu a alh in a alh i Moses cu a lung a lawm lo. Moses nih Bawipa sinah, Zeicahdah na sal hi ṭhalo in na ka tuah? Zeicahdah na mit ka tlin lo i hi mi vialte hna phorrit hi ka cungah na ka khinh? Hi mi vialte hi ka rak pawi hna maw? Nau cawng hramtu nih nau hnuktlai lio a cawi bangin na ṭang ah cawi hna law an pupa hna sinah pek awkin chiat ka sermi ram ah kalpi hna. An pupa hna sinah pek awkin chiat ka sermi ram ah kalpi hna na ti cu keimah nih maw ka hrin hna? Hi mi vialte pek awkah hin khuazei in dah sa cu ka hmuh lai? Zeitintiah an ka ṭahhnawh i kan ei awk caah sa kan pe, tiah an ti. Hi mi hna hi keimah lawng nih ka pua kho hna lo. Mah thil hi ka caah a rit tuk. Mah tihin na ka tuah ding a si ahcun hmakhatte ah ka that ko. Na mithmai ah velngeihnak ka hmuh a si ahcun ka retheihnak kha ka hmuhter hlah, tiah a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan 14 a hme 33 in 21 tiang. Thong nga rawl danghnak. Cu thawng cu Jesuh nih a theih tikah cuka cun lawng in hmunking ah amah lawng tein a kal. Cu thawng cu mizapi nih khan an theih i an khua cio khan Jesuh cu an ke in an fuh. Jesuh cu lawng chung khan a hung chuak i mizapi kha a hmuh hna tikah a zaang an fak ngaingai. Cucaah cun an mizaw hna kha a damter hna. Zanlei sang a hung si tikah a zultu kha a sinah an ra i, Kan umnak hi pilking ngaingai a si i khua zong a tlai fawn cang. Cucaah mi hi kalter hna, kan pawngkam khua ah hin va kal hna seh law rawl vaa cawk hna seh, tiah an ti. Jesuh nih cun, An kal a herh lai lo, nanmah nih ei awk zeilo pe hna u, tiah a leh hna. Kan ngeihmi cu changreu hlum nga le nga pahnih lawng pei a si ko cu, an ti. Cun Jesuh nih cun, Rak pu hna u, tiah a ti hna. Mi cu ram cungah khan a ṭhutter hna i changreu hlum nga le nga pahnih cu aa lak i van a cau i Pathian kha a thangṭhat. Changreu kha a cheu hna i a zultu kha a pek hna i a zultu hna nih khan mizapi cu an phawt hna. An dihlak in an ei i an khim dih. Cun a zultu hna nih khan a ṭilṭawt rel 12 an char. A eitu cu nu le ngakchia rel loin pa lawngte 5000 hrawng an si. Bawipa thawngṭha bia a si. August thla nili St. John Mary Vianney Siangbawi 1786 in 1859. A hmasa bik ah St. John Mary Vianney cu siangbawi hna a zohkhenhtu mithiang a si bangin siangbawi hna dihlak i puai ni zong a si. Cu hlei ah St. John Mary Vianney min a pumi Catholic Khrihfa unau nan dihlak Happy Feast Day tiah RVA Hakha in nan kut kan in tlaih hna. Mithiang John Mary Vianney cu siangbawi hna zohkhenhtu mithiang a si. 1786 kum May ni 8 ah France ram Dardeli khua i sifak chungkhar in a chuak. Kum 20 a ti ah Lyons khua seminary sianginn ah a lut. Asinain philosophy le Baibal lei cawnnak ah khan aa harh ngai. An sianginn uktu nih amah kha sianginn chuah dingah a ruahnak a hal tikah John Vianney nih Bupi nih a fimthiammi siangbawi hna a herh hna lawng si loin a thianghlimmi hna zong kha a herh ve hna tiah a rak leh. 1815 kum ah siangbawi cannak a lak hnuah John Vianney cu minung 230 lawng an um i lamhlapi khuate pakhat a simi Ars peng ah siangbawi a ṭuan. Amah cu semrel ngaiin rawl ulhnak kha a tuah i amah sinah a rami sual aa thlahmi hna sual thlahpiaknak kha amah pumpak nih voi tampi in a tuahpiak hna. Sual thlahpiaktu siangbawi pakhat a si tiah minthannak le lungthin thlarau tlaih khawhnak a ṭhawnnak ruangah rel cawk lomi mi tampi kha a hruai khawh hna. Sual thlahpiaknak kha nikhat ah nazi 14 chung a ṭhut hnuah ngakchia hna Pathian biacawnnak kha a tuah i a upa deuh cangmi hna caah san a tlaimi phungchimnak kha a tuah tawn. Khuachia khuavang tukforhnak cu 1824 kum in aa thawk i kum 30 hlei a rau. Khuachia Satan hna sinin ṭihnungmi aw thawng hna, kuttongh in ralsernak hna le thilri hna mei kanghternak kha a pehpeh in a sinah a tlung. Ars peng siangbawipa cu a dang siangbawi hna i hremnak zong kha a in rih. Annih nih zeihmanh a thei lomi, aa titermi, mipa mihrut tiah John Vianney kha an ti. Asinain amah nih kannih siangbawi hna chungah hin aa khatmi hruhnak tlawmpal kan ngei cio tiah ka ruah tiah a leh. Upatnak caah pekmi zei bantuk hleice in pekmi reng kha a let duh lo. 1852 kum ah amah cu Monsignor Bishop bawmtu a rak si tikah Charlie hrai le a thuam kha a zuar i misifak hna kha a pek hna. Amah upatnak vailamtah tung le pengram kauh deuhnak ah ṭuanvo an pekmi zong a duh lo. John Vianney cu 1859 kum ah a thi i nihin ni tiang siangbawi hna caah zohkhenh awk tlak mithiang pakhat sinak in a um. Chimtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. Zeiti in dah an nun can kha a si, zeiti in dah an thih ning kha a si ti ruat u law, an nun dongh tiang Jesuh Khrih an zumhnak kha i cawng u. Kai thim ko lai Bawipa na rian ṭuan cu har ko hmanhseh, lamkaltu ah thluachuahnak cu kei zong hmu ve ding i ralzaam bang maw vawlei tang le lungkuang khor kip chungah merem thiam lo vakvai hna maw Jesuh min ṭan ruangah. Cingperun la tuufa bang i vawlei ah thlah nan si. Siseh ṭih hlah, zeitik hmanh ah kan kal tak hna lai lo. Titu Jesuh Khrih bochan in zumhnak in an dir i hmailei lunglawmhnak ruahchan in an nun rak thap hna maw? Kai thim ko lai Bawipa na rian ṭuan cu har ko hmanhseh, lamkaltu hna thluachuahnak cu kei zong hmu ve ding i ralzaam bang maw vawlei tang le lungkua khor kip chungah merem thiam lo harnak phet i ruahchannak laksawng cu. Hremnak phun-in thihnak chungin luatnak kha an kawl lo. Ṭha chin nunnak sui luchin dawh laksawng tu rak i thim hna. Kai thim ko la Bawipa na rian ṭuan cu har ko hmanhseh lamkaltu hna thluachuahnak cu kei zong hmu ve ding i ralzam bang maw vawlei tang le lungkua kor kip chungah merem thiam lo harnak phen i ruahchannak laksawng cu merem thiam lo harnak an tuan Jesuh min ṭan ruangah lamkaltu hna thluachuahnak cu harnak laksawng hi si. Catholic Bupi Pathian biacawnnak Pathian Fapa ngaihchun Baibal hlun chungah Pathian fa timi cu vanmi hna, thimmi miphun, Israel fale hna le an siangpahrang hna kha pekmi min a si. Deuteronomy a ngan 14 a hme pakhat. Mah nih hin minung le Pathian karlak ah aa naih ngaingaimi pehtlaihnak kha a langhter. Biakamhmi Messiah siangpahrang kha Pathian Fapa tiah an auh tikah minung nakin a sang deuh ti a si lem lo. Jesuh kha Israel mi Messiah a si tiin Pathian Fapa tiah a timi hna nih sullam thuk deuh in a ti hlei lo. Matthai a ngan 27 a hme 54. Simon Peter nih Bawi Jesuh kha a nungmi Pathian Fapa Khrih a vun ti tikah Jesuh nih biatak ngaiin a chim. Thi le sa nih mah kong hi nangmah sinin a phuan a si lo. Vancung i a ummi ka Pa nih aan phuantermi a si, tiah a ti. Matthai a ngan 16 a hme 16 in 17. Cu bantukin Paul zong nih Damaskas lei a kal lioah a lungthlennak kong kha hi bangin a ṭial: Ka chuah hlan in a dang tein a ka thleidan i a vel thawngin a ka auhmi nih a fapa kha ka sinah phuan a duh. Cucu amah kong kha Jentail mi hna sinah ka phuan nakhnga ding caah a si. Galati a ngan pakhat a hme 15 in 16. Cun pumhnak inn ah khan Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a chim colh. Lamkaltu a ngan pakua a hme 20. A hramthawk in Khrih Pathian Fapa a sinak theihthiamnak cu lamkaltu hna zumhnak hram a rak si i Peter nih a phuan hmasa bik. Johan a ngan 20 a hme 31, Matthai a ngan 16 a hme 18, Thesalon kuat khat a ngan pakhat a hme 10. Peter nih Jesuh cu Pathian Fapa Messiah a si ti a theihmi hi Jesuh nih cu bantuk cun ka hngal seh tiah nawl a pek caah a si. Sanhedrin biaceihtu hna hmaiah sual a puhtu hna nih a si ahcun Pathian Fapa na si maw tiah an hal tikah Jesuh nih ka si ti cu nanmah nih nan chim tiah a leh hna. Luka a ngan 22 a hme 70, Matthai a ngan 26 a hme 64, Marka a ngan 14 a hme 61 in 62. Mah hlan ah Jesuh nih a miphun sinah Pathian nih a rak thlahmi a sal dang hna he aa dang in Pathian kha a hngalmi Fapa ka si tiah a chim cang i vanmi hna nak hmanh in a sang deuh in aa chim. Matthai a ngan 11 a hme 27, a ngan 21 a hme 34 in 38. Pa Pathian kha kan Pa a ti lo, ka Pa tiah a ti. Fapa a sinak kha a langhter. Thlacam a cawnpiak tik hna ah kan Pa a titer hnanak cu ka Pa le nan Pa a simi a ti duhnak kha a si. Matthai a ngan panga a hme 48, a ngan paruk a hme pariat in pakua, a ngan pasarih a hme 21, Luka a ngan 11 a hme 33, Johan a ngan 20 a hme 17. Thawngṭha bia nih tipil a in caan le a muihmel aa thlen caan lio hna ah Jesuh kha Pa nih ka dawt bik ka fapa a tinak kong an chim. Matthai a ngan pathum a hme 17, a ngan 17 a hme panga. Jesuh nih amah le amah kha Pathian Fapa ngeihchun aa ti i mah min cu zungzal in a rak um ciami a sinak kha a fehter. Johan a ngan pathum a hme 16, a ngan pahra a hme 36. Amah nih Pathian Fapa ngeihchun tiin zumh kha a duh. Rom ralbawipa nih mah pa hi cu Pathian Fapa taktak a si a timi ah Khrihfa zumhnak phuannak cu theih a si cang. Marka a ngan 15 a hme 39. Lanhtak biathuk chung lawng ah a zummi nih Pathian Fapa min kha a sullam tling in a pek khawh. A thawh ṭhan hnu ah Jesuh Pathian Fapa a sinak cu thangṭhat a si i a minung sinak i ṭhawnnak ah a lang. Amah cu mithi sinin a thawh ṭhannak in thiannak thlarau ṭhawnnak thawngin Pathian Fapa tiah zumh a si. Rom a ngan pakhat a hme pathum, lamkaltu a ngan 13 a hme 33. Lamkaltu hna nih kannih nih a sunparnak kha kan zoh. Pa chungin Fapa ngeihchun lawng nih a ngeihmi sunparnak, vel le biatak he a khatmi a si an ti. Johan a ngan pakhat a hme 14. Bawipa, Biakam Hlun kha Greek holh in an vun leh tikah Pathian nih Moses sinah a phuanmi Hebru min Yahweh kha Bawipa, Kyrios tiah an rak hman. Cu caan thawk cun Bawipa timi cu Israel Pathian min ah a rak cang. Biakam Thar ah Bawipa cu Pathian le Fapa Jesuh min ah an rak hman. Korin kuatkhat a ngan pahnih a hme pariat. Jesuh nih mah min kha Farasi mi hna he bia an i alnak ah a sullam kha khuh nawn in amah kha aa sawhter. Salm 110. Sihmanhsehlaw a zultu hna sinah cun fiang tein a chim. Matthai a ngan 22 a hme 41 in 46. Lamkaltu a ngan pahnih a hme 34 in 36. Hebru a ngan pakhat a hme 33. Johan a ngan 33 a hme 33. Phung a chim lioah Pathian uktu a sinak kha thilnung zawtfah khuachia thihnak le sualnak hna cung rian a ṭuannak khan a hmuhsak. Thawngṭha bia chungah atu le atu Jesuh kha Bawipa tiah an ti. Mah min hi amah kha bawmhnak hal awk le damnak duh ah a rak fuhmi hna nih upatnak le bochannak in an hmanmi a si. Matthai a ngan pariat a hme pahnih, a ngan 14 a hme 30, a ngan 15 a hme 22. Thiang Thlarau forhnak in Bawipa a timi hna caah cun Jesuh Khrih Pathian a sinak biathuk an hngalhnak kha a si. Lamkaltu a ngan pakhat a hme 43, a ngan pahnih a hme 11. A tho ṭhanmi Jesuh he tonnak ahcun ka Bawipa le ka Pathian ti a si. Jesuh a si timi biafang hi Khrihfami zumhnak le dawtnak phung ah a rak tang. Johan a ngan pakul a hme 28, a ngan 21 a hme pasarih. Jesuh kha Pathian min Bawipa tiah vun auhnak in hmasa Khrihfami zumhnak phuannak ah Pathian he lawng aa tlakmi zumhnak, ṭhawnnak, upatnak le thangṭhatnak vialte cu Jesuh he zong aa tlak ko ti kha a fehter. Zeicahtiah amah cu Pathian mui a si. Lamkaltu a ngan pahnih a hme 34 in 36, Rom a ngan pakua a hme panga, Titus a ngan pahnih a hme 33, Biathlam a ngan panga a hme 33, Filipi a ngan pahnih a hme paruk. Pathian nih Jesuh kha thihnak in a thawhternak le sunparnak ah a hlorhnak in bawi a sinak kha a langhter. Rom a ngan pahra a hme pakua. Korin kuat khat a ngan 12 a hme pathum. Filipi a ngan pahnih a hme pakua in 11. Khrihfa tuanbia a hramthawk in Khrih cu vawlei le tuanbia cungah nawlngeitu a si ti tikah minung cu vawlei nawlngeihnak tangah i dor dih awk a si lo. Pa Pathian le Bawipa Jesuh Khrih tang lawngah i dor awk a si tiin theihthiam a si. Caesar cu bawi a si lo, Messiah lawng bawi a si an ti. Biathlam a ngan 11 a hme 15, Marka a ngan 12 a hme 17, Lamkaltu a ngan panga a hme 29. Bupi nih minung tuanbia a tawhfung, a laimuru le a tinhnak cu a Bawipa Khrih chung lawngah a hmuh khawh tiah a zumh. Khrihfa thlacamnak cu Bawipa min auhnak nih a danter ngaingai. Hramthawhnak ah nan sinah Bawipa um ko seh ti a si i a donghnak ah kan Bawipa Khrih min in ti a si. Asiloah zumhnak le ruahchannak he kan Bawipa ra ko cang a ti. Asiloah ra tuah Bawipa Amen. Ra tuah Bawipa Jesuh a ti. Korin kuat khat a ngan 16 a hme 22, Biathlam a ngan 22 a hme 20. Lawmh caan a um bangin ṭah caan zong kan ton e. Dam caan a um bangin zawt caan. Mah le zawn cio a chuakmi harnak hi Jesuh ngeitu hna cu a tuar in zia an thiam, a cohlan zia an thiam. Zumtu nun an langhter. Vawlei a si caah dawtu kan ngeih bangin dotu zong an um e. Hlortu an um lio ah thangchiattu zong an um. Mikip nih kan ton cio. Mah le zawn cio a chuakmi harnak hi Jesuh ngeitu hna cu a tuar in zia an thiam, a cohlan zia an thiam. Zumtu nun an langhter. Vawlei a si caah hmuh caan a um bangin sung caan zong a um e. Rum caan a um bangin sifah caan zong a um. Mikip nih kan ton cio. Mah le zawn cio a chuakmi harnak hi Jesuh ngeitu hna cu a tuar in zia an thiam, a cohlan zia an thiam. Zumtu nun an langhter. Vawlei a si caah hrin caan a um bangin thih caan zong a um e. Ni ceu kan hmuh bangin zan khua mui zong kan ton. Mikip nih kan ton cio. Mah le zawn cio a chuakmi harnak hi Jesuh ngeitu hna cu a tuar in zia an thiam, a cohlan zia an thiam. Zumtu nun an langhter. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.